Good morning guys. So maligaw tag sa iyo guys kay para ma-presko ta guys. So maligaw ta guys. Mo na among lugar guys. Everything inawas tubig guys oh. So ting init lang guys, gamay ra ang sapa guys pero kanang tinguan guys. Takto kay sa paa dre guys. Mo na dre mo guys. Sapa guys. Ligo ko dre guys. Ligo ko kay perting alimutan semua karong panahon na. Ligo ko guys. Pa-presko sa lawas guys. Ligo ko dre guys. Barangay Boots Cebu City guys. Morning guys. Ligo ko dre guys. Ano guys? Gamay na lang tubig kay imit sa karon guys. Wala pa mo panakadlaw sa kalap guys. Dre guys. Thank you for watching guys. Ligo ko dre guys. Pa-presko sa lawas guys.